Sayang do siida qmita pnaah quri saw pusu ta qpahan kida. Ni jiyax ni wada mhdu ka prngagan dha ka quri saw gbulah ta uda klwaan, kiya sun ta 前瞻計畫. Tgpxan prngaw dha saw psraman pila hini sayang o, tgska hini o ida lala balay ka djiyun quri saw ppaan ta tdruy quri skangki hini kana kiya ha. Nini yasa tdruy ka qita saw qrngun hunat hi sayang uri o gisu smlun. Rima idas do prajing ga mqpah da. Ni sayang do gisu smalu kana qita qnabil, qnabil kana kiya han. Dbi saw kingal kbkuy ni mangal hngkawas do maha mhdu da ha. Paah Takaw, bitaq Taytung hini sayang o, ida bi kingal tuki do maha dhuq do. Tega na gisu gumuqur hini sayang uri wa gisu na prqun kana ka qnabil hini sayang ni gisu ntuwan smalu. Ni o quri saw smlun kana tdruy qrngun truma quri qita saw hunat kiya ha. Ni paah Pingtung Caoco, bitaq saw Taytung Ciben. Rima idas kdaan ha qmpah hini sayang ni, ni ida gisu qmpah balay ha. Ni sayang o pusu balay gisu ta smlun hini sayang quri saw mling pongkang. Nini aji do quri saw qnabil. 那邊坡的工程哦，因為我們的鐵路是在半山腰，所以我們是邊坡的部分哦，是我們非常重要的一個安全上的措施。 Quri gisu smlun kana tdruy qrngun saw pusu tgtruma hi sayang uri o, dai saw nhari bi smalu nini, kana nklahi do hi sayang uri do maha mgaluk balay uri da, kika pusu balay gisu smlun hini sayang, quri Takaw ni duwa asi slagaw bitaq Taytung, ni saw kingal tuki do dhuq da, kika malu bi ppaan uri. 很好啊，這樣比較快，更方便。 我覺得非常的重要，因為攸關就是上下班或者要上學的小朋友啊，尤其我們部落人就是要搭火車要去看病。 Tdruy qrngun pusu tgtruma hunat hi sayang uri o, ni ida ga dha smlun hini sayang ha, ni lala balay ka gisu ta qpahun hini sayang uri o, yasa mlala balay ka musa psdka saw posa patas, ni ini dhuq kana, ni nasi mhdu kana ka qpahun saw ni ngalun sa siida uri do o, paah mngari idas ni mataru jiyax do, duwa smlun ana kman uri da, kika maha lala hari ka ppaan ta tdruy qrngun, ni nasi smlun hari uri do, kika maha niqan kana ka ppaan ta pusu tgtruma tdruy qrngun. Hmuj kari, Miming Karaw.